Dhâbuna Imamuna Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, tandhâ-tandhâ nerrong panjhennengngan dhâbuna asambhung ka Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka empa' onyèna. Dulu tadi bâdâ empa' macem, berarti arong panjhennengngan ghi' belum nyambung ka Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bâdâ mon ta' onèng tebbhâsan. Kan tadi ta' samangat. Jadi, bâdâ onèng tebbhâsan jhâlân. Jadi, tandhâ-tandhâna orèng nèka erroh jhâ' pon asambhung ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, onyèna empa' macem. Dhâbuna Imam Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, "La yanalu fi maqamil ilmi hatta tuya bi arba'in. Hasadil ulama, wa ta'nil juhal, wa syamatatil a'da, wa malamatil asdiqa. Wa man sabara ala dzalik, ja'alahullahu imaman yuqtada bihi." Kesimpulan sapunika, mon terro onèng arong panjhennengngan jhâ' pon asambhung ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, empa' ujian nèka bhâkal tèmbhâ. Di antarana èsala'aghi ca-kanca, nyala'aghi kabbhi. Nyaman malamatil asdiqa, èsala'aghi. Kabbhi nyala'aghi. Nomor dua, orèng sè pon ta' senneng ka sampèyan kan pas nyuci, ta' sorak. Bhunga karena bâdâ moso. Itu nomor dua. Nomor tello', wa ta'nil juhal, orèng sè kabbhi nyacat, kabbhi nyala'aghi. Sè nomor empa', hasadil ulama. Sè ulama, èbânnya' ulama lahir, ulama sè nafsu sè bangkit, bânnè rohani sè bangkit, ulama lahir. Ulama lahir nèka atèna èssè dhunnya, ulama bâten atèna èssè mabuk cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Sampèyan ta' bhâkal kennal, ta' bhâkal onèng ka ulama, ulama akhèrat, ulama bâten sè maksud. Ulama akhèrat nèka tandhâ-tandhâ unggulan cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka ciri-ciri ulama akhèrat. Ulama dhunnya, èssè dhunnya atèna. Mon terro onèng apa panjhennengngan èssè dhunnya bân bhunten atèna ètes dhibi'. Dâri maca ngetes, entar ka tasè' jâ-rajâ omba' bân angèn. Mon ghi' asambhung ka omba' bân angèn, berarti panjhennengngan ghi' pacinta dhunnya. Ghi' pacinta Allah Ta'ala wa Rasul. Dhâddhi, ibâdâ nèka kodhu onèng. Mon ta' onèng ka jhâna, ta' nèng lagu kala' sanyaman. Kodhu onèng tandhâ-tandhâna panjhennengngan jhâ' pon asambhung errohna ka Ghustè Nabbhi. Empa' macem nèka ujina. Dâri antarana ghi' nemmo nya', dâri mas tandhâ-tandhâna sambhung erroh ka Ghustè Nabbhi. Sè èkalako panjhennengngan mirip kalakowanna para sahabat. Dâri para sahabat, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Nèka. Para kalakowanna para sahabat enga' ghânèka ahli la-ngalaè. Sanajjhân berrâ' ka abâ' la-ngalaè. Ka arbu' mennang. Nèka tandhâna orèng jhâ' padâ asambhung erroh. Mangkè asambhung, mangkè arbu' mennang, ta' bisa tandhâ. Otabâ ghi' bâdâ dhunnyana atèna, ta' bisa sambhung erroh ka Ghustè Nabbhi sè rabu. Mon terro onèng jhâ' bâdâ dhunnya bhunten, noro' ka lao' parappa'na musik jâ-rajâna angèn bân omba'. Sampèyan mon padhâng angèn bân omba', berarti ta' sambhung, ta' sambhung ka dhunnya. Lah, mon pon onèng jhâ' sambhung ka dhunnya, angka' kakè panjhennengngan. Noro' dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa jahidu fillahi haqqa jihadih." Nyemma' bân ka Allah Ta'ala, jhâ' kala' ghâbâghâ pa-ongghuwân. Sèra bhâi nèka. Coba pèkkèr, Pa' Alo, bilâ roh ta' sambhung ka Ghustè Nabbhi, asambhung ka sèra kèra-kèra? Coba pèkkèr. Itu mati sambhung ka iblis gini. Nggak sambhung ka iblis, ghellem ta' ghellem, sadar ta' sadar, ampon roh kalakowan iblis, sèra bhâi. Jadi, rapi-rapi ibadah jhâ' patanggung. Sopajâ sambhung erroh panjhennengngan ka Ghustè Nabbhi. Mayoritas erroh manossa nèka sambhung ka iblis, malarat sè sambhung ka Ghustè Nabbhi. Ciri-ciri jhâ' pon asambhung jiwa-jiwa ngamuncul. Ibadah senneng, maca shalawat senneng, asholat senneng, maca Qur'an senneng. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, ènikmatè kabbhi. Nèka ciri-ciri panjhennengngan jhâ' pon asambhung errohna ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon pon è alam dhunnya ta' asambhung, ka kobhur mènta asambhungan, ta' kèra bisa. Neng alam mahsyar, alam akhèrat, ta' bisa. Torè pèkkèr, Pa' Alo, sè odi' neng alam dhunnya. Kajhi aghâma nèka. Jhâ' ghun èapallaghi, pas buktèyaghi kalako. Jadi, cara nyambhung erroh ka Ghustè Nabbhi, modella lèma' macem. Kodhu atamen neng atè. Mon sè lèma' macem ta' atamen neng atè, ta' bisa sambhung erroh panjhennengngan ka Ghustè Nabbhi. Asambhung ka Iblis. Napa sè lèma'? Niyat ngabulâ, alako karna alaksana'aghi parènta. Bânnè karna ghulâ sampèyan hadir ka'dinto, bânnè karna tuan rumah. Karna alaksana'aghi parènta Allah Ta'ala. Nè modal. Niyat ngabulâ sè obâ, otabâ sambhung erroh. Sè nomer tello', jhâ' bâmbu nyo'on syafaat. Nomer empa', jhâ' bâmbu nyo'on pertolongan. Sè terakhir, selalu nyala'aghi abâ'. Nèka palèng berrâ'ân lako. Jadi, palèng berrâ'ân kalakowan nèka nyala'aghi abâ'. Conto, mon onèng sampèyan nyala'aghi bhâdhutan, sè pon èuji. Mon neng sanèka, abdhina sala, Pangèran, jhâ' mon ngoca' sanèka ghâmpang. Sè temmo nyala'aghi bhâdhutan ka abâ', sampon abâ' èuji. Mon ta' èuji, ta' ètemmo. Dâ' remma ojina. Conto, sampèyan ngobung sapè abit 10 taon, parlo dhi malèng, napa nyala'aghi malèng, napa nyala'aghi sampèyan? Mungkin nyala'aghi malèng, berarti ta' nyala'aghi apa? Oh, lopot ini, oh, ta' èbukka' ten atèna, ta' bangkit rohanina, ta' sambhung erroh panjhennengngan Ghustè Nabbhi. Mungkin nyala'aghi orèng. Mungkin nyala'aghi orèng ta' bisa sambhung erroh sèra. Ènga'è, mon ghi' nyala'aghi orèng, nyala'aghi ana', nyala'aghi binè, nyala'aghi kanca, ta' bisa sambhung erroh sèra. Ènga'è nèka katerrangan, èpapraktekaghi. Jhâ' ghun èapallaghi. Sè bânnya' kan ghun èapallaghi, ta' èkalako, ta' èkalako. Tong ghulâ orèng atana, ta' bâmbu, tapè ta' èdhâ'âr. Ènya'-ènya'na bârâs kènè. Kan ta' bârâs. Jadi, kasimpulan, odi' neng alam dhunnya, erroh sè ta' sambhung ka Ghustè Nabbhi, erroh ta' èpakan lèmor. Mon èpakan, errohna sambhung. Makana erroh kodhu bâdâ burun. Makana la apala kitab saalam dhunnya, mon tadâ' burun, ta' bisa onèng makana erroh sèra. Kaangghuy katemmo ka ghuru karohaniyan, noro' Ghuru Syekh Ahmad At-Tijani, ta' osa rowa panjhennengngan. Ta' osa noro' cem-macem aliran, ta' osa noro' cem-macem tarekat sè bâdâ, ta' osa. Dhâri macaran, jhâ' bâmbu maca shalawat. Sè lèma' macem kasango, katemmo ka ghuru rohani panjhennengngan. Buktèyaghi, mon ta' katemmo bellè udah, Pak. Nèka Ghuru Syekh Ahmad At-Tijani, mending ghulâ sè nerrangaghi. Syekh Ahmad At-Tijani nèka masa dhâddhi pembimbing karohaniyan orèng Maroko. Katinggal dhunnya kamangkèn kurang lebbi 200 taon. Dhâddhi parsaratna, katemmo ka ghuru karohaniyan, jhâ' bâmbu maca shalawat sè lèma' macem kasango. Napa sè lèma'? Niyat ngabulâ, alako kèngèng sè sarèta, nyo'on syafaat, nyo'on pertolongan, selalu nyala'aghi abâ'. Ta' abit panjhennengngan katemmo ka ghuru rohani. Napa fungsina katemmo ka ghuru rohani? Asambhung rohanina panjhennengngan ka Ghustè Nabbhi. Sadhâjâ panyakèt atè, palobât bi' Pangèran. Bâsi'ân apa bânnè, sèrra'an lebur ka dhunnya, kok ya enga' ka lebur ka dhunnya akhèrat. Tadâ' dhunnya neng atè. Nèka, senneng orèng, orèng sè ngèbâ ta' senneng, polana sè dhunnya atè. Katerrangan nèka bânnè tandhâ ka dhunnya, kalako dhunnya sè bisa ngatèsè dhunnya. Mon pon rohanina panjhennengngan asambhung ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, panjhennengngan bisa anikmatè dhunnya, bisa ngatèsè dhunnya. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Sèra apa sè ta' sambhung erroh ka Ghustè Nabbhi, ta' bisa ngatèsè dhunnya, ta' bisa anikmatè dhunnya. Dhâddhi tersiksa odi'. Soghi ya tersiksa soghi, miskin kasiksa miskinna, bârâs kasiksa bârâs, ghering kasiksa ghering. Buktèyaghi ta' parcajâ. Itu orèng kalako praktek tadi. Mala shalawat, ta' fanatik shalawat, sakasokanna. Kasokanna panjhennengngan. Sè pentèng lèma' macem nè wajib èkasango. Mon masalah shalawat terserah. Napa sè kasokan? Shalawat padâ, padâ, as-shalatu padâ, shalawat tahiyat padâ, seluruh padâ ka Ghustè Nabbhi jurusna. Jadi ngoca' arè Nabbhi bhâghus sala itu. Jhâ' ajunanè bân Pangèran. Dhâddhi sadhâjâ shalawat kasebbhut sadhâjâ bhâghus kabbhi, ya. Dalail bhâghus, shalawat kubra bhâghus, bânnya' macem shalawat, aèbuwân macem. Dhâddhi sè kasokan panjhennengngan, maos ghânèka pon. Mon sè lèma' macem wajib èkasango. Mon ta' ngasango sè lèma' macem, ta' kèra nyambhung panjhennengngan. Makè bâdâ 1 juta taon, ta' kèra bisa. Itu orèng, masa nyaman odi' neng alam dhunnya mon ta' senneng. Sè maksod bânnè urusan dhunnya, ta' senneng alako bhâghus. Mon pon ta' senneng alako bhâghus neng alam dhunnya, panjhennengngan jhâ' ngarep senneng neng alam kobhur. Jhâ' ngarep senneng neng alam akhèrat, ta' bisa, pon. Tandhâ-tandhâ kasennengngan neng akhèrat ètayangngaghi mangkèn bi' Allah Ta'ala. Mon pon senneng panjhennengngan alako bhâghus, bhâkal senneng neng alam kobhur, bhâkal senneng neng kehidupan akhèrat. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Sèra bhâi mon pon ta' senneng alam bhâghus, jhâ' mènta senneng neng alam kubur, jhâ' mènta senneng neng kehidupan akhirat. Ta' bisa. Lagi nèka parlo pèkkèr. Nèka padâ ayat, tuh. Bânnè maènan, dhâbuna Pangèran dhibi'. "Wa man kana fi hadzihi a'ma, fa huwa fil akhirati a'ma." Kasimpulanna nèka alam dhunnya mon la ta' sambung ka Ghustè Nabbhi, la ta' nemmo sennengnga ibadah, neng akhèrat jhâ' ngala' sennengnga ibadah. Ini Qur'an. Coma sè ngartè ka dhâbuna Al-Qur'an, mon rohanèna panjhennengngan ta' bângkit, ta' bhâkal ngartè ka rahasia Al-Qur'an. Ta' bisa. Mon nafsona bângkit. Pon nèka sakadhâr penjelasan. Sè bhender mandhâr manfaat, sè sala mandhâr Allah ampunan, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.